Vakila ni maroroi keu, a loloma levu ni Kalou. Au ba kitavaki keimami, au vakanuinui rega vua keimami yatu tu au coko sara ena Siga Abu Alei nikua. Ba na au talo nikua na tu ga sere me na play kina ko Radini. Kere me tiva va e kawalu ni sere vei Jiova na Turaga. A play. When you book a holiday home on Vrbo, it's easy to find the Jiova na Turaga, me da lotu vata ga, ni sereka na yalona, ka bokoca noda ca. E vukudra na tubuda era vakasasaba, taqomaki ka lolota, ka yacovi keda mai. Meda reki, meda reki vei Jiova edaidai. Vei Jiova edaidai. Ki vei keda na luvedra sa loloma na Kalou. Noda na lotu dina, noda na caucau. Ki vei koya, ki vei koya meda vakabubua, meda vakabubua. Lomalagi mai veivuke, agilosi kece ga, siga, vula, kalokalo, tuva sobu ki vua. Ko Jiova, ko Jiova me rokovi tiko ga, me rokovi tiko ga. For me, box is. Re me ia cuva sobu na masu. Ena vanua oka kina, cabora tu ga mo masu ni vakavinavinaka vei Kalou. Mai lokovi rawa iko tu ga vula. Ba ui ma ata me ia na lako kina. Re me ia ba cuva sobu na masu. A mai mami mai lomalagi, me vakarokoroko ai ga iko a cei miau. Miau a vu ni bula, miau a vu ni kaukauwa, miau a vu ni veigauna re au coko ga. Maka ni tu ga ka buli, e buli e vuravura, me ra maka ni kilai mai vei miau. Meu kilai ira, meu vakayacani ira, meu oka vei ira i cegu ni bula. Mami marau ena vula dina nikua ni rawa ni mami veisemai vei iro ena tu ga vavakoi me mami lo'u kina vakavuvale, mami lo'u kina vakaveiwekani, vakavanua, ena vanua vulagi mami ba mai oka kina. Ia me mami vakavinavinaka ni meu suka vua na Kalou ena ka au coko sara, meu ba cakava iko vei mami yatu tu ga, ena vei mami tu ga vuvale, vei ira kawa ni kai Wailevu era ui bola agane. Mami maka ni tau guilecavi meu vakatu ga, bale a ni mami tiko a ka mami ekevu, ena koro lalai mami tu ga cavu u mai kina. Mami ba kai mai tiva vaka kei na vanua levu mami ba mai u kina. Mami tiva ga iko a cakacaka ni vei meu veivakabulai kei na veivakalougaki Kalou. Ena kena saumi malu'u o dra masu a e mami maua mai na koro. Ena veigauna baoi, ena nodratou yalo tina o ni karavi meu. Mami ba mai vakila ua kena kare ena gauna koi, ena veivanua mai ba bula kina. Turaga, veivoso'i mami he mani tau se a gauna mami tau guilecavi meu. Tau se a gauna mami tau vakawelewele'aki ni meu. Mami ba tivi mami ga ena veika mami barawa. Ena vanua mami ba mai u kina, mami ba kana vare, mami vakavale vare. Mami ba iko vakacegu. A tau se a gauna mami tau buabuo mai mami, mami maka ni tau tiva vakarea veika bibi eso me mami tiva. Mami ba herehere meu kai voso'i mami ena vulaci ni kua. Siliwa ga iko vei mami a yalo ni tau karavi meu, yalo ni yalo malumalumu, yalo ni veitokai, mami tokai meu ga iko Kalou. Ni o meu e vurevure ni kare au coko ga vei mami kei ira mami kawa ena veisiga ni maka. Vakavinavinaka vei ira lai ni Wailevu ena vulaci ni kua, ena nodra bula, ena nodra sasaga vakavuvale, vakayatu tu ga. Vakavinavinaka ni maka ni tu ga e ka ani nodra bula, era bulabula re iko, karavi vakare iko i avi ena veisiga. Ia ba rawa tu ga na emiu tou nanumi mami ena miu veimaroroi ga iko Kalou. Ba masulaki ni, masulaki na uraga na tu ga vula vou mai ba curuma. Ni miu na ura vei mami, miu na liwa kini mami, miu na tau vakaka kini mami. Miu na viribai mami mai na veimeca kei na veileka o coga tou yaco. Kei na nodra loma ca e se a ma ca. Me saga me vakarusa e mami bula, ne mami vuvale, kei na e mami tu ga sasaga ena veisiga ni maka. Au ba masulaki na vei meu uraga Kalou ena siga levu ni kua. A sere mami na laga, a vosa ni Kalou mami na veiwasei kina, mami na veimasulaki iko. Mami ba kerea uraga mi iko na keimami maliwa, mi mami karavi meu. Meu kai cakacaka kei na tui yaloi mami, ena mami vakasama. Me rawa uraga ni mami na kai taitai ena siga ni kua. Mami ba kaya ni mami ba vakavinavinaka ni mami ba karavi meu rawa. Kei na ikarua mami ba vakaka kei na imiu vosa. Ike na voka ni masu, mami ba kerea uraga meu kai vosoa e mami valavala ca. A cabo a masu ena yaca i Jisu Karisito. O keimami vakavulici drau a tisaipeli me drau tou masu vaa me drau a vola. Tamai keimami mai lomalagi, vakarokorokotaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami na siga oqo na kakana roti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra ka sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni. Au kerea me laga e karua ni sere. Karua ni sere, ka ono. A nomuni loloma ga. Ni drodro tu na uciwai se tubu mai na co. Sa i kemuni sa da lewa me vaka tu oqo. A neitou bula tale ga sa vu vei kemuni. Mo neitou kena ka lewa me sa qai nomuni. A vinaka, au ba solia gauna koi vei drau a lalai mai na vesi, me tu ga drau vosa ni veikidavaki vei ia, ni bera ni kawili au ta lesoni. Naka, o yau beka. Naka. Same 158. Me vakavinavinaka vei Jiova na ka sa cegu. Emeni. Na vula nikua, tu ga vula cere, veikidavaki na tani yavu cecere, na veiyavusa, e Vumia na wai, me yaco i Solove, vei ira i Rawa, vei ira na ka ni Rawa. Vula nikua, vula ni a lako mai na tuka vanua, va me uvu na tuka vanua, na maka ni ka ani, la vanua, ia a lako mai kina, e vanua, na ka i Jisu ga, ko a kia kina me i tua kina, ena vula nikua. Vakavinavinaka iko nomu bula, a laki na tini, na veikacivi, na veivakasokoni vaka. Na bula ni lalai ni Wailevu. Tou a ravu na kubula, au wasea vola vei Musamata. Au ka vola tu ga hare koi. So na ka ni a rarawa, a tina kei na vakamica. Io, au a vola vola vei Beni. Vanua qai a susu mai kina, vanua qai a cake mai kina. Ia na tuitui, e vaka ga na veisau, e ba kosi kina vei Jisu Karisito. Emeni. Sa io ta bula, maka na veisau, a volavola avu, sa yaco me vola ka kina. A mai vosa ni drai, vakavinavinaka kina. E lesilesi vou, mo nomu vakalau kina. Ena loma ni vica na vula mai koi. Ka me vosa iko. Maka ni vula mai koi. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu sara. Au kerea me na wiliki au ta lesoni. Au ba kerei o lalai mai Tidworth, mo tou na wilika lesoni. Na wilika lesoni na mai ni ta lesoni. Na Joni na wase 14, mai na imaini 6 me yacova 4. Joni wase 14, mai na imaini 6 me yacova 4. They hear ena rorogo. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale i Tamaqu, kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou. Ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ia dou sa kila na vanua kau sa lako kina, dou sa kila tale ga na kena sala. Karua na lesoni, na Same 46. Same 46. Same 46, 46 mai na imaini 6 me yacova 41. Te ia na rogo. A noda idrodro kei na noda kaukauwa na Kalou, sa voleka sara vei keda ni da sa rarawa. O koya oqo eda na sega kina ni rere, kevaka kau sa kau tani ko vuravura. Ka sa kau yani ki na loma ni wasiliwa na veiulunivanua, ka sa vadugu na kena wai, ka vakatubua, ka yavala na veiulunivanua ni sa tubu na kena biau. Sa donu ni uciwai na kena soniwai, sa vakamarautaka na koro ni Kalou, na tikina tabu ena itikotiko i koya sa cecere sara. Sa tiko ena loma ni koro na Kalou, ena sega ni vakayavalati. Ena sou na Kalou ena kena mataka vei koya. Sa cudru na veivanua, sa yavala na veimatanitu. Sa vosa yani ko koya, sa waicala ko vuravura. Sa tiko vata kei keda ko Jiova ni lewe vuqa, a noda idrodro na Kalou i Jekope. Dou mai raica na icakacaka i Jiova, ni sa ia na veivakarusai e loma i vuravura. Sa vakaotia na ivalu mai na iyalayala kei vuravura, sa musuka na dakai titi ko koya, ka tamusuka na moto, ka sa vakama na qiqi ni ivalu na bukawaqa. Dou tiko lo mo dou kila niu sa Kalou, ka na vakalevulevui ena veimatanitu, ka na vakalevulevui e vuravura. Sa tiko vata kei keda ko Jiova ni lewe vuqa, a noda idrodro na Kalou i Jekope. Me cegu vakavale ga na Kalou na vosa, ka me rogo rawa vei ena siga levu nikua. Vinaka. Tukuna tou sere. Tou sere kona. 60 ni sere. Tou vara me tou laga tu ga tou sere, ka 60 ni sere. Sa rekitaki dina ga e yacamuni Jisu. Dina ga yacamuni Jisu, vei ira kece kece ga sa vakabauta tu. Sa vu ni vakacegu ga vei ira sa bika, sa ivakaukaua tale ga vei ira sa rawa. Ira vikina sa qai na noqu kadua, na noqu yalo vutugu, na noqu taqaya. Ia e vakabula dua mai, e kemu dina ga, e kemuni au solia, me veiqaravi ga. E dina ga sa lailai tu na ka kau taucoko, ka lailai noqu yalo, niu bula tu oqo. Ia me sa vakatakila yacamuni Jisu, ka vakarogotaka ga na tawamudu tu. Ke bau cuva sobu na masu. Tamai keimami mai lomalagi, a vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Ni yalovinaka na Kalou, ni vukei keimami mai. Ni keimami donumaka tiko e dua na gauna dredre ka bolebole. Ia sa sega tale ni dua na vanua keimami rai kina me keimami vakadeitaki, keimami sa rai duadua ga vei kemuni. Keimami sa kerea na Yalomuni na Yalo Tabu me na ceguva na nomuni vosa, ka tara na veibula yadudua kece sara era na rogoca na nomuni vosa. Me rawa vei ira me ra vakaukauwataki, me ra vakadeitaki ena nodra ilakolako ni muri kemuni ena bula oqo. Ni vosa mai na Kalou, keimami sa vakarorogo vei kemuni. A cabo na masu ena yaca i Jisu Karisito, na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Uluaga e lekaleka ni o ta veiwasei ena siga levu nikua, au vakoya ga na rorogo. Sa noda idrodro kei na noda inuinui na Kalou. Sa noda idrodro kei na noda inuinui na Kalou. Ia mai tunu mai kina iko kia ia gauna ni lede. Ia ba iko a koya na gauna bibi ni o ta bula vaekelesia, vakosolou. Ena o ta nanamaki wake na siga ni mai ba roro iko mai. E se ara ba na lolo iko, so ara ba na masumasu iko, so ara ba na vakaabu mai na so ka eratou cakava, se ka eratou kania, e so ka eratou vakaosoosoi ira ena nodra bula. Era ba e vui ga ke vakaabaki tu ga ena vuku ni siga ni mai, ba roro iko mai koya ena vula o Epereli. A ba dui kina ni na au vakakona vei a yatu tu ga, ena o ta saga au ta bula me ki a semai ia iko ena ivurevure ni vakacegu o Jisu Karisito, a o ta Kalou ena veisiga ni o ta bula. Jone wase 14, e voka o kina e tu ga voka ni vosa bibi ma cavu o Jisu vei na tisaipeli. Ni ba voleka iko a gauna me ba na mai kina ena kauveilatai. A ba kai a rai drau iko vakabibi e tisaipeli a au na ba te vakarau tani drau o Jisu me ba gole ake ena vuku ni uva ni Kalou kei na nona bula me mai mai ena kauveilatai. Ba e kavu tiva, ba e kavu ovola iko kei vei drau ena vale lailai ga oqo, ena solia na Luve ni tamata ena ligadra na ivalavala ca me ra na vakamatea, ra vakota ki na kauveilatai, ia ena tucake tale ni katolu ni siga. Ma kai cavu kina o Jisu e tu ga vosa rogorogo re me veivakateiaki ena gauna ni rere kei na loma a kaya kei na ririko ena loma ni gauna kona vei drau a tisaipeli, ma kai vola kina o kaya vosa i, me kakua ni rarawa na lomamudou, se dou kakua ni lomaleqataka e dua na ka. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa levu na tikina ena vale ni Tamaqu, ia kevaka sa sega, au sa lako cake meu vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia au na lesu tale mai, a kauti kemudou mo dou tiko tale ga kei au ena vanua au sa tiko kina. O kaya la vosa mi, me kakua ni rarawa na lomamudou, se dou kakua ni lomaleqa. Do not let your hearts be troubled. Ba kai ovoloke a cava vuna? Trust in God and also trust in me. Put your trust in God and also put your trust in me. Drau a tisaipeli, e tu ga gauna drai drau ma bulabula mai kina vaka kei Jisu, drau ma ara ga u vakarawarawa a bula. They just take life for granted. Ia na gauna ba na vakarau mai hau ani kina o Jisu ena kedrau maliwa, ba au vaka me drau ba lomaleka vakalevu, drau ba rere, drau ba maka ni kila ka me drau cakava. Ni ba te kau ani a drau qasenivuli kei na drau iliuliu. O e kona ba kai vakatei kina drau o kena tu ga vosa i, a vosa yaga me ia na vakasama ia na vakarewa ki a iko na gauna sara ga koi. Balea ni curumi Irope iko vuravura ni gauna nikua, e tu ga draki ni rere, tu ga draki ni nuikawakawa, tu ga draki ni ririko. Maka wale ga ni ririko ga a mai tu ga ena veika vakailavo, ena veika vakacakacaka, ena isau ni bula. Era ririko vura ga liuliu ni veimani u. Era ririko a liuliu ni veimani u, tena mani yaco vei iro, e tu ga vei iro ivalu levu ena yasa ni vuravura iko kina i. Kai tiva ia, A veika e tau vanuinui kina a ma ba, o ba yaco me ba yavalai mai. Sa yavalati mai na veika eda dau vakanuinui kina na tamata. Eda vakanuinuitaka na matanitu, eda vakanuinui vei ira na veiliutaki, eda vakanuinui ena mataivalu, eda vakanuinui vei ira era kila ka, eda vakanuinui vei ira era vutuniyau. Ena gauna oqo e curuma tiko e vuravura e dua na gauna ni yavavala. Ia na yavavala ya e vakasucuma na yalo ni rere, na yalo ni taqaya, na yalo ni ririko. Ia ena loma sara ga ni noda rere kei na taqaya, sa na yaga me voqa tiko e lomada, sa i koya na vosa ka cavuta ko Jisu vei iratou na tisaipeli. Trust in God, trust also in me. Dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Tu ga vosa rogorogo re. Baleta a cava a vakabau kina na Kalou, cava a vuna a tana kina ta vakabau vei Jisu Karisito. A vuna tugatuga ga i. Baleta o drau i drau maka ni tou yavalai. A Kalou vaka kei na auta vakabau a Kalou kei na auta vakabau i Jisu Karisito. Lo drau ka la le rua i drau ka maka ni tou yavavala. Drau ka utei u. O vola tau ni Same, Kalou ga a ma e vararavi vei Jiova ena auva a ulunivanua o Saioni. Ena utei u e maka ni yavalai rawa. E maka ni tou yavavala Kalou, maka ni tou yavavala o Jisu. E maka ni tou yavavala mai na veika eso ki a tou yavalai kina vakarawarawa ki a maa. A maa e tou yavalai ki a ga ua ka rawarawa ga ni bula ni veisiga. Ia Kalou vaka kei kea, Kalou vaka kei na uraga o Jisu Karisito, e maka vakatuga ni yavalai rawa. Koya ko na vuna e vola kina o koya vei drau a tisaipeli, mo tou kua ni lomaleka, se rere, se akaya, se rarawa. Ka ga mo tou cakava, put your trust in God and put your trust in Jesus Christ. A mae, tu ga ka tou rerevaki na a maa. O Jisu ba ucaki vura mai na mae, koya la kauveilatai la ma rerevaki iko. A vakamalumalumaki na oi o koya kauveilatai. A mae vaki e ba vakamalumalumaki oi. Same 46, e voka vakarei kina kena ona sere kina o ka tau ni Same. O vola ko cia vosa ni Vola Abu. Ba otai drodro kena otai vurevure ni vakacegu kena kaukauwa o Jiova. Ena gauna ni rarawa au coko ga, ena gauna ni dredre au coko ga. Kena mani wavoliki a rere, se a ra bula a rere, se lulu mai a veiulunivanua me ra lua kena loma ni wasawasa, se ra umu mai a veibiau mai wai, ba otai vakavakacegu kena otai drodro o Jiova. Kalou ba otai drodro. A ka vola o cia ya, there is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. God is within her. She will not fall. God will help her at break of day. Nations are in uproar. Kingdoms fail. Kingdoms fall. He lifts his voice, the earth melts. Tukuna mai kina ko tu ga gauna era, e rogo levu ko tomodra veimani ule levu, era veikacikacivaki, era veibolebolei, era veivakarerei. Era ba veivakarerei, ba le yaco lami a rere ki a malalai. Ba ke a vola ko a tau ni Same. E tu ga a moniwai e drodro ona ke tamaliwa. O ke la a moniwai mi la drodro sara ga mai ena nona ikoiko abu a Kalou mai lomalagi. Koya la a moniwai ni vakacegu. A moniwai ni veivakateiaki. A moniwai a odra, a moniwai era na tau unu kina o ira a ma era vararavi u vei Jiova. Ni veiubuyaki mai a rere, veiveisau mai a vanua, alaraki mai a veiulunivanua, ubu cake mai a wasawasa, kei na veika rerevaki yaco e vuravura. O ira a ma era vararavi vei Jiova, era na unu iko na tu ga a moniwai. Koya la moni wai la drodro iko mai e nona ikoiko abu Kalou mai lomalagi. Koya la moni wai ni vakacegu. A moni wai ni rarama. Ke mani tiotio veka au coga ke tiva, era na tiva iko a rarama ena veigauna. Era na vakacegu iko ena veigauna. I kena e veiweka vola Tony Same, the Lord Almighty is with us. E iko voli ga vakei au ta Kalou, ki a makani iko kece voli. Ki a vakatia kini ki a matua lalai ni Wailevu. Ena gauna dredre ki a tonu mai kina i, ke mani se a hai ara iko a vuvale, se ki a ara iko ta ikoiko, se ara iko ta mani u. Ba o va e oso mai a tiotio na heta maliwa, ba se a ga mai ovo ca. There's so many bad news, so many uncertainties, so many fears. Always remind yourself that God is with us. Verse 7. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Come and see the works of the Lord, the desolation he has brought unto the earth. He makes war cease to the end of the earth. O kea na kai tou a rova kea i valu. Kea i valu, o kea rova kina iko kei. O kea la vacaca iko mai na vualiu kei Rope. Kalou a ona ua vuravura, o kea na kai tou a rova i valu. He makes war cease to the end of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He burns the shield with fire. I kena ini baka o le hea. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Rarama ni vakasama meu bate mai tana vei tua lai ni Wailevu nikua. Au maka ni kila au a draki a rauta tu bula e tutu, hai? Lau au coko ki a sara niusu na veigauna, so gauna niusu ke sarava ba abaki tu ga ba rogorogo ca, veivakarerei, veivakayalolailai aki. So gauna ki a batu a rogo vei ro ba ui vei a Kalou ena gauna au vakoi. So gauna ba tou yaco mata, ba yaco mata gone ni vai i ka, kei na lomalomarua. Au tere a laga meu vati e kini miau. Nanuma vakarerei ko a vosa ni Vola Abu e rogo vei tou ni vula nikua. Tokoni rarawa, tokoni lomaleka. Kei na mani yavavala vei ka au coko ga. Vati e kina iko ki a ma vakabau a Kalou. E ua ota i nuinui. Ua ota i vakavakacegu. Baleta ni o kea a vakararavi kina e lewa ka au coko ga. O vola kea vei noqu tisaipeli, me kakua ni rarawa na lomamudou se dou lomaleqa, dou vakabauta ga na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Ko kela ga la ma ani wai kona, ko kela ga ma ani vuremi me samaki. Dou vakabauta tiko ga na Kalou ena veidraki dredre kece ga dou curuma. Always believe in God in whatever circumstances you're going through. And also believe in Jesus Christ, because He is the one, and He is the one who is our hope, and He is the resurrection. Kai nanuma vakarei ko tu ga vosa la a vola Tony Sami. Remember that streams of living water, the river of hope, the river of joy, the river of comfort that flows right from the holy place of God. And that river of life is the river to give us comfort, hope, knowing that God will always there. In the middle of the desert in life, to give us strength and hope in our journey. E sega wale ga ki vei keda yadudua ki na noda vuvale. Da kauti ira na noda vuvale. Da tukuna vei ira na noda lewe ni vale kei ira na gone. Ena gauna ni dredre kei na rere vakaoqo, we need to pray. We need to believe in God. Because in such a time as this, when money and institutions, na ka kece ga eda dau vakararavi kina, ni ra sa yavalati, sa dua bulu ga na vanua eda vakanuinui kina. Sa koya duadua ga na Kalou. E kaya tale dua ni Same, God always with us. God, the God, the Lord Almighty is with us. We are not alone. Eda sega ni tiko duadua. God is with us. When we pray, it means that God is with us. Ni da lagasere se da lotu mai vale, kei iratou na isolisoli, iratou na veitinani, e via vakatukuna tiko ga ki vei keda ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Ia na Kalou i Jekope sa noda idrodro. Na Kalou i Jekope sa noda idrodro ka noda ivakavakacegu. O koya ena arovi ira a veiliuaki mai na ivalu. O koya ena vakamalumalumaki na ka taucoko ga. A ka wale ga me vakataki kina na gauna o vaka o tokalalai ni wai levu. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Me ceguvi tou a Yalo Abu ni Kalou ena rarama ni nona vosa, tou mai veivakatiaki iko kina ena vula vou, ia ba mai oka kina ena gauna ni Lede, ia lako vakarau iko kina ena vuku ni Siga ni Mai, ba ui maata. Au na kerea me na rua me na masu, me na masu vei keda nikua, me masulaki kina o Tabula Yatutuga, a maka ni kila ua vei kai ara Tabula. Ke mani ua yalo ni rere. Ba kerei vei keda Kalou me au tu ga ara Tabula Yatutuga ni a maa. Me na veivakatiaki ena gauna bolebole koi. Ena yaga me da na kila ni da sega wale ga ni rere duadua, e levu era rere, levu era tiko lomaleqa tiko na gauna oqo. Ia sa yaga me da masulaki keda, da vakararavi vua na Kalou, da kerea vua na Kalou me solia vei keda na yalo ni nuinui, na yalo ni dei. Me da tu vakatagane, da tu vakaukauwa, da dei tiko baleta ni sa tu e yasada na Kalou ena veisiga. Ke karua ni masu me kai masulaki a vola ira o Cokalalai ni Wailevu. Veivuvale na Lai ni Wailevu, na veivanua era iko kina. Kai masulaki vura ga a ota vuravura, na veika ba yaco iko na gauna koi, me yaco mai kina veisauaki kei na nona veimaroroi Kalou. Rua masu me na cabo, tou kerea me tou ba cuva sobu ena masu. Turaga na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena siga levu edaidai, na siga nikua, na neimami lotu na vanua levu Turaga. Keimami vakavinavinaka tale na Kalou vei kemuni Jisu, na nomuni vosa. Turaga sa qai vunautaki, sa qai rarama mai. Turaga ena takali ko lomalagi kei vuravura na nomuni vosa ena tudei tu ga. Turaga keimami lako mai na Kalou ena siga levu nikua ena yalo vakavinavinaka, ena yalo e nanamaki na Kalou vei kemuni. Keimami kila na Kalou ni neimami nuinui e tiko ga vei kemuni Turaga Jisu. Na isau ni taro, na vakatataro na Kalou, kei na isau ni taro tiko ga vei kemuni. Kemuni na Kalou Turaga na iwali ni leqa Turaga Jisu. Ka taucoko na Kalou tiko vei kemuni. Na danisame na Kalou 24, tikina e 1 Turaga ni ka. Nomuni vosa, the earth, everything is the Lord. Turaga Jisu na ka taucoko e tiko vei kemuni. Turaga na siga nikua ni kauta na Kalou na yalo lele, yalo ni taqaya, yalo ni qawaqawa na Kalou ki na neimami bula Turaga. Neimami matavuvale keimami nuitaki kemuni Turaga. Ena siga nikua na ka taucoko ena oti yani Turaga Jisu. Na ka qai tu nei na Kalou na neimami wekana kei kemuni Turaga. Na cakacaka ni na vakalevu na Kalou. Na veitauri tu mai na Kalou. Ko me na baki ni sa oti. Na cama nikua. Masulaka Turaga Jisu. Dua na gauna Turaga kei na lewe levu sara. Keimami sa masulaka na Kalou ni tara na yalodra. Na vanua na vanua e levu, na vanua cava. Sa tiko kina Turaga na siga levu nikua. Na veimatavuvale Kalou Turaga vakarau mai ena siga levu nikua. Jisu, vinaka vakalevu ko ni sa veivakayarayarataki tu mai Turaga. Dua na ka vinaka Turaga Jisu na duavata. Na cakacaka vata Turaga, nomuni vosa kaya, if anyone two, three agree, he will Jenny, God bless you. Turaga Jisu, na vakalevu na Kalou na yalo ni vakarorogo, na yalo ni talairawarawa, na yalo Turaga Jisu ni lako tu sobu Turaga Jisu na Kalou siga nikua. Na vakalevu na rawa ga na Kalou. Kevaka na Kalou ke wilika na nomuni vosa, talairawarawa na Kalou na veika na Kalou na via vosa kina vei keda. Na vakalevu na nomu bula o Padre. Na ilesilesi vou na Kalou na lesi kina. Vakacakacaka, sa masulaka. Turaga Jisu na vanua na Kalou na wale kina na nomuni cina ka fala. Ena na Kalou na sega ni kilai kemuni. Me na kilai kemuni Turaga Jisu. Na vuravura e tu Ukraine Turaga Jisu. Na matanitu o Viti. Sa masulaka na Kalou na veitikitiki. Sa roro tiko mai na vakalevu. Turaga na pati e Viti ni vakaduria Turaga Jisu. Me na kauta mai na Kalou ni matanitu Turaga na duavata ena veiqawaqawa. Turaga me kei declare-taka na Kalou o Viti to be a Christian state. Na vakalevu na Kalou ni siga nikua. So tu me kemuni na Kalou vakavinavinaka. Au sa cabora vei kemuni na Kalou levu na veivuvale vakadua, na vanua e levu ena vanua oqo i Igiladi. Keimami sa sureti kemuni na Kalou na Yalo Tabu ni na sikova na veivuvale vakayadua. O ni kilai ira vakavinaka ka matata vei ira na veika era lako curuma tiko, na vanua ni cakacaka, na loma ni vuvale, kei na bula ena veisiga. Keimami sa vakanuinuitaka na nodra bula vei kemuni. Na nodra veisiga ni mataka, nodra vuli na gone, na toso vinaka ni cakacaka, kei na veika o ni sa tuvalaka oti tu me baleta na veivuvale vakayadua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ka cabora tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Nanuma na nodra bula ira era tauvimate, sa kerei na ligamuni ni veivakabulai, ni na tatara ki na nodra bula, ni veisereki, ni veivagalalataki. Keimami sa cudruva na kaukauwa ni tauvimate ena yaca i Jisu, ka keimami sa vosataka na bula ena yacamuni na Kalou, na yacamuni Jisu, me yaco na bula ena veivuvale vakayadua. O ira era vaqara cakacaka tiko, ni na dolava na katuba na Kalou, ni ko ni na solia na veicakacaka e veiganiti kei na nodra bula, ka rawa ni na tokoni kina na vuvale kei na veisiga ni mataka. Ka tale ga kina o ira era tiko ena vuli torocake kei na nodratou bula na gonevuli, ena veitagede ni vuli cava era tiko kina, keimami sa kerea na vuku, na yalomatua, na kila ka me ra vakasinaiti kina, kei na gugumatua ena vuli, kei na vakararavi vei kemuni. Ni ra na vakaukauwataki ena veitabana ni vuli kece ga era vuli tiko kina, se vuli lekaleka, se vuli balavu, se vuli ena normal stream. Keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou, ni na yaco tiko na nomuni lewa ena nodra bula. Keimami nanuma na nodra bula na marama tina, na Siga Tabu bibi era dau vakananumi kina nikua, ena itavi ni veiqaravi era veiqaravi voli kina, dredre era lako curuma, na bolebole ni bula vakadauniveiqaravi, kei na qaravi solisoli, na veisusu. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Ni ra na gusu laulau tiko ka vakatawani na lomadra, na yalodra, na loloma kei na vosota. Me rawa Turaga ni na tabei cake tiko na nodra bula kece sara lewe ni vuvale, na gauna ni dredre, na gauna ni bolebole, na gauna ni yalolailai, ni ko ni na veitokoni tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na turaga, na tama ni vuvale, vinaka vakalevu na vosota kei na gugumatua, na qaravi itavi, na cakacaka, kei na nodra raica wanonova tu na vuvale e yadudua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na nodra igu kei na nomuni loloma o ni vakasinaita tu na nodra bula, rawa ni maucokona tu kina na veivuvale vakayadua. Keimami sa vakavinavinaka tiko na Kalou ni na sobuti tu na nodra bula ena bula balavu kei na bula vinaka, kei na kaukauwa kei na dei, me rawa Turaga ni keimami na raica cake tiko na nodra bula me vaka keimami raici kemuni. Ni maroroya neitou bula ena bogi nikua, vakavinavinakataki vakalevu na veivuvale era sema mai kei ira tale ga era na qai lai rogoca na recording ni Na katokatoni ni lotu qo, keimami sa masulaka vei kemuni na Kalou ni na votai tale ga na nodra bula vakayadua ena nomuni veivakalougatataki. Sotava nodra bula eratou na exercise, o ira era tiko beka ena veibuca ni valu, ni veimaroroi na Kalou. Ka tokoni ira tiko, mo ni nodra sasabai, mo ni nodra idrodro ena veisiga kece sara. Keimami sa masu, kerea na veika kece oqo ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaca me neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, sa vakavinavinaka vakalevu na yaca i keimami ni keimami sa qaravi kemuni rawa ena siga edaidai. Keimami sa tataunaka tiko vei kemuni na ilakolako ni veivuvale yadudua ena veivula, na veisiga sa tu ga e matai keimami, keimami sega ni kila na veika ena tarai keimami vakailavo, vakacakacaka, vakabula, vakasautu ena yasa ni vuravura oqo. Ke na mani yavalati vakacava na neimami tiko kei na neimami bula se na neimami vuvale, keimami sa masulaka na Kalou ni qai vakadeitaki keimami, me keimami dei tu vei kemuni, ni sa i kemuni na ivurevure ni vakacegu kei na ivurevure ni bula ena veigauna kece ga. Ena siga levu nikua, keimami sa masulaki ira na vuvale ni vanua Ukraine era talaraki na nodra koro, na nodra matanitu ena kaukauwa ni veivakarusai ni valu. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. Levu na vuvale era sa tatawasewase. Sega ni macala era na sota tale se sega. Levu era sa mai kacivi koso na nodra bula. Levu na gone, levu na marama tina era sa dui toso ena so na vanua ka sega tu ni kilai se i vei na icavacava ni lakolako. Levu na turaga tama, na cauravou, era sa tauri yaragi na Kalou, sa veisau na nodra ivakarau ni bula. Levu era sa mai kacivi dole na nodra bula na Kalou. Keimami sa masulaka vei kemuni. Sa mai yavalati na ivakarau ni bula ena vanua era vakabauti kemuni na Kalou, era lotu vaKarisito. Era sa domona vakalevu na kaukauwa, era sa domona vakalevu na veika ni vuravura. Sa rawa vei ira me rawarawa cake vei ira me ra sa ia na veivakarusai ena bula ni veisiga. Keimami sa masulaka na nodrau bula na veiliutaki ni matanitu e rua, Rusia vata kei Ukraine. Keimami sa masulaka na Kalou, o kemuni ko ni dau tarova na ivalu. O kemuni ko ni dau veisautaka na gauna ni rarawa me marau. O kemuni ko ni dau tarovi ira o ira era vinakata me ra tarova na nomuni tuvatuva na Kalou. Keimami sa masulaka vei kemuni. Yalovinaka na Kalou ni tarova na cakacaka ni butobuto ka vakayagataka tiko na tevoro me veivakarusai tiko ena gauna bibi oqo ena vuravura keimami donumaka. Keimami sa masulaki ira na veimatanitu voleka me ra vakadeitaki, me ra kakua ni rere, ni ko ni sa bula na Kalou, ko ni na tu vata kei ira. Keimami sa masulaki ira na lewe ni lotu, na lewe ni vanua ruarua mai Rusia vata kei Ukraine, era sega ni marautaka na ka e yaco tiko. Yalovinaka na Kalou ni tu vata kei ira, ni tokoni ira, me rawa Turaga ni veisau na ilakolako sa tu oqo, me vakadeitaki duadua ga kina na lomamuni. Keimami sa masulaki iratou na gone ni Wailevu ena vica na vula sa tu oqo ena matai keimami, ni ko ni na maroroi iratou, vakaukauwataki iratou tiko, me ra idewadewa tiko ni vakacegu vei ira na lewe ni tikotiko, vei ira na lewe ni kominiti ni Wailevu, me rawa Turaga me ra dei tiko kina ni ko ni sa bula na Kalou, ka sa na bula vaka kina e lomadra na nomuni vakacegu. Sa cava saka eke Turaga na neitou lotu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tiko. Vinaka vakalevu na nomuni solia na gauna oqo vei keitou, me keitou qaravi kemuni kina. Keitou sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na vakacegu kei na veimaroroi ni Yalo Tabu, me sa tiko yadua kei keitou kei ira kece na gone ni Wailevu, edaidai kei na veigauna kece ga, Turaga, me kakua sara ni mudu. Emeni. Emeni. Emeni.